lamdam amagi saukat thorang chana kanglon amadi hingliba punsirol dugi phidam ningai oiraba lamchat nat pumnamak siga sagon aduna chatliba yamnamak maru oiba thadoknaba yadraba masak ama hairagadi paurau pautak asishu amani Akasbani Imphal gi pau kangbuna leptana sandok chariba thauramgi ngasi gi tangkak asida puduna lakchari iramdamgi paurau pautak ahum suba saru Ahanbada mina sibana chinda sana sibana khongulda hairiba paurau pautak asigi samlappa waroldi sadanbana umangda satanba chatpada sagi khongul liduna khongul dugi marilda changsinduna sadubu hatpa phaba ngammi lamlakki sana lona khulakta changlamduna akai atoi thokhallam labasu saduna hankhiba khongul sing adugi paringda khongul liduna phaba hatpa ngammi taibang miyoibana aranba wa ama chin yauduna ngangthokiba hairiba wafamduna atopa miyoi amagi punsida chaitheng phangba natraga leipak wathok oiraklaba matangda wafamdugi mari makhong khongul linaraki mathang kanada hairakpano thigatnaraktuna mamaida nganglamliba mi adu phangba phaba ngammi asumna thorakpa matangda ahal laman singna mina sibana chinda sana sibana khongulda haiba wafam asi hainei amaromda ahal laman singna masa masu oiba singda mimang thokna choppa ikaiba nangdanaba phattaba wa oidaba ngangdanaba warak watembadasu pauro asi toina sijinai pauro asina mioiba ikhoida pibiramliba paujeldi mi amagi punsida sokpa yaba wa miwana chingba yariba makhai ngangloidabani haiba takli ani subada phamba challaga hippa challi hairiba paurau pautak asigi nungi oiba samlappa waroldi kanagumba miyoi amana miyam tinba natraga akaknaba mafam amada masagi khudong chaba yengduna changsinnaba hotnarakpada ahanbada litsinduna leppa khakki mafam phangnaba hotnaraki mathangda laithok laisin haija nonjaduna machi amada phamjage haiduna phampham machet ama phangjare makha tarakpada ware hipthajage haijaduna hipham phauba phangnaba hotnaduna phangki asumna mitik mirau yengduna masagi mafam laifam ama phangnanaba haiduna khajik sangsillaktuna mamaida mayum makai fawbulingduna khunda laita silei haibasi paurau asina takli tungda oirakadaba mangjarakadaba yenghaudana haibadi khanthadana sakhangdaba natraga mabukchel khangdriba mibu hekta thajaba minungsi chauduna sangjafam pirubana khajik mapu sari haiba paurau asina miyamda paujel oina pibiri amaromda tungi oirakpa yaba porambu ningthina khanglaba ahal laman singna masa masu oiba singna soirakadabadagi ngakthoknaba yamna toina phamba chalaga hippa chanbani haiba wahisi pungning loksing oina ba hainei mathangda angangna maiba saba mang thalli hairiba paurau asigi samlappa waroldi sinpham amada matam sangna suraklaba mina khutloina sinphamduda khuthabada ningthina maipakna pangthoki sendong phangi masigi ona tainabada kaba khanglaga khutloidriba miduna hiramduda haire haiduna napal kana akhang ahai saduna pangthokpa thabak adu maipakande machu tagande haibadi maithiganli asumna sinpham amada matam sangna suraklaba khang hairaba miduna ahalgi sakloni aduga sinphamduda kabak khangba miduna nahagi saklonda puthoklaga anidubu changdamnaduna aikhoigi ahal laman singna tungi mirol singidamak atienba masang oiba wahi singna paurau pautak oina nahana maiba saba mangthalli haina semduna thambiramli paurau pautak asina aikhoida pibiramliba paujeldi khangdana akhangba saba maithigalli choppa ikaiba nangalli haiba takli mathangda linna makhul changlamdai maril chommi hairiba paurau asigi nungi wahan thokti lin hairiba jiba asi makondagi hek thokhibaga thekna khoina chattuna mana ngamba jiba chaba taibang mi phauba chikpa mahupuba jibani adumakpu linduna halaktuna makonda changlamdaidadi thekpa khoiba pumnamak thadokle chumdring makhunduda changki
asumna taibang miyoibana naha oiringay taibang pal asida aphaphata animakta yawonnaduna hingnarak-i. Punsigi aroiba matang naksillaklaba ahal oiraklaba matangdadi aran ahui pumnamak thadoktuna lai ningduna aroiba matamdadi chumna chatkhi. Amaromda miyoi amana aranba minamba ama taururaga lotchinduna laireklabasu nongma natraga nongma achumbadu khanglaktuna pharaba matangdadi asengbadu lotpa yadaduna phongdorai. Matang asida linna makon changlamdaida maril chummi haiba wafam asi adumak hainei. Paurau pautak asina phongdokliba paujeldi aranba phattaba minamba pumnamak nongma natraga nongma phongdorai khangnarai yariba makai achumba lambida minamdana chatpana afaba oi haiba paujelasi miyamda pibiri. Iramdamgi leizaramliba Paurau Pautaksingna Kunaida Piriba Kanabasingi Matangda Johnston Higher Secondary School da lecturer oiriba Dr. Longjam Ritena Akaspani Imphal-gi ipau kangbuda asumna phongdorakli. Taibangpal asida miyoiba aikhoigi pokpadagi siba phawbaki punchi khongchatsida makhal makha kayagi paurau pautaksing iroita loina duna chatminari. Malemda lairiba miyoiba phurupsing asigi magi lamdugi paurau pautak praman panthai lainabagum aikhoigi iramdam Manipur asigisu kanaraba paurau pautak mayam ama laiwai khraba ipa ipusingna aikhoigi damak thambiramli. Kanagumba miyoi amana hiram amada mikok thongnaba honarakpa panthung yaunanaba kakhalakpa matangda iramdamgi leijarikliba paurau pautaksing asigi matung induna chatlabadi soidana mai pakanesu haijaningi. Mutnaidraba Paurau Pautaksing asina aikhoigi punchi khongchatpu achumba mayonda lamjing biribani. Tasengnama aikhoina hingliba punchirol sida Paurau Pautaki thodangsi yamna chawi haijaning. Miyamna ikhang khangnaraba ita tanaraba wahai khara ojarabasu matam punamakta chumdunata lairaba Paurau Pautaksing sina miyoiba aikhoida pibiriba kanaraba paujelsing asidi singthabada loiba nairaroi. Tungi mirol singi yumbalonda khunailonda laingaklonda amadi senmilonda thengnarakadaba khudongthiba kayabu ngakthokjanaba haiduna hakthengna kayarak thengnaraklaba laiwai khraba ipa ipu singduna aikhoigi pungning loksing oinabagi damakta makhal makha kayagi thambiramliba paurau pautaksing asibu ningthina nainaduna mafam matam chana sijinarabadi aikhoigi pungningsda amadi punchi khongchat asida khudongthimba kayadagi ngakthokjanaba ngamni haina haijani. Angang ama miyo oinaba honarakpada miyoiba ama wakhal tahanbada amadi wathok ama watembada chumdunata lairaba paurau pautaksingna matang chana sijinabada mai pakna waroshin porokpadasu achouba mateng oikhibasu yaudaba nate. Asida sunatana chawkhatlaba matam asida thainadagi leijaraklaba paurau pautak praman phungawari sing asibu School gi syllabus da yauduna horokliba angangsinggi knowledge oibata natana hiram sida thijanduna university gi thakta phawba research scholar sing tholakpa asina taklibadi aikhoigi paurau pautaksing asi miyoiba aikhoiga tatna thanaba yadraba yamna maruoiba machak amani su haijaningi. Makha tarakpada aikhoigi punsirolda toina sijinnaba paurau pautak kharadang pallabada hui ngauraga huibu thi san ngauraga sanbu thi Hairiba Paurau Pautak asigi samlappa waroldi mapuna loiba hui amana ngauraktuna mi sasan chiklaklaba matamda kanana loiba huino haiduna mapu thirakpa haibasi masana taraba wafamni mapuna thadokpa sanna migi ingkholda changduna mana masing chathokpa naikhaiba thoklaba matangda sandubu loiriba sanbu thirakpasu masana tabani. Amaromda mi amana phattaba thabak Huran chinthi mihat mipun tauruduna phanaraklaba khangnaraklaba matamda kanagi masano kari lamdagino haiduna mama mapa laifam thinara'i laikhidraba mama mapa phawba mongphamdagi singthoktuna ikai phiruk khumnai. Paurau pautak asina aikhoi miyoibada pibiriba paujeldi yariba makai afaba thabak tauba phai karigumba ama pangthokpa matamda aphafata munna khanta hobana afaba oi Fataba thabak taurabadi ima ipada natana laikai phawbu chenthai haiba phongdokli. Mathangda lansot pina paukhung watte hairiba paurau pautak asigi samlappa wafamdi
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯁꯦꯟꯕꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯪꯈꯨꯝꯗ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯄꯪꯊꯥꯗ ꯊꯥꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯠꯂꯩ ꯄꯥꯔꯩ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯕ, ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯟꯁꯣꯠꯄꯤꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯗ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯐꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯍꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯍꯣꯡꯗꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯒꯨꯟꯁꯤ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯆꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯗꯦ, ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯥꯎꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯊꯥꯎꯒ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡ, ꯊꯥꯎꯅ ꯊꯥꯎ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯇꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯩ, ꯃꯣꯠ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯁꯦꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯛꯇꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯪꯗꯥꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯊꯥꯎꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯕꯨ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯕ, ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯕ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯑꯀꯦ ꯑꯃꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯐꯕ, ꯑꯁꯦꯡꯕ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯐꯅ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯦ, ꯂꯧꯁꯤꯟꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯕꯨ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯥꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯏꯔꯝꯗꯝꯒꯤ ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯖꯣꯒꯦꯟꯗ꯭ꯔꯖꯤꯠ, ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯦꯗꯤꯇꯔ, ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯉꯥꯡꯉꯣꯝ ꯀꯤꯔꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯀ꯭ꯔꯝ ꯎꯃꯥꯗꯤꯅꯤ꯫